Changsate sakantikon rimchaksoenga. Dakemingna video-rang anga tariatna na·simangna man·jaha. Adita ru·utani ja·mano da·o na·simang baksa anga bakrimna gita re·bataenga. Deba jeba ong·bo, anga da·ode video-rangko upload ka·na gita anga joton ka·gen. Joton ka·genchim ong·oba network namjani gimin bilongen neng·nikaniko man·amo. Indiba somaide man·engachim. Somai man·oba network namjani a·selo na·simangming anga golpona gita na·simangna video-rangko anga upload ka·na gita tariatna gita anga somaiko man·jaenga. Indiba jeba ong·bo anga da·ode anga joton ka·e nigen. Je biapo network man·a, unon anga phone-ko donimangba na·simangna video-rangko upload ka·atgenmo. Ru·utaha anga baditaba jarang ong·angpilaha galchipe donamo na·simangko. Na·simangkoba anga mamingkoba sing·sandianiko ba na·simangni comment-rangna reply ka·anirangko anga dakjaha. Indiba jeba ong·bo anga mikkangchi anga try ka·genmo. Aro nambate tariangna ba nambate na·simangna skianirangko on·angna anga joton ka·gen. Anga video-rangko upload ka·gijan dingin donchipjok, ru·utjok, bilongen baditaba jarang ong·angaha anga channa gita ampiljaha. Anga network man·jani a·selsa uade problem-de ong·a. Na·simangnaba anga gitcham video-rangko anga na·simangna aganata dongachim. Network bilongen, network-na bilongen neng·nika, bol rikirango gadoe video-rangko upload ka·na gita nanga. Unigimin backward-de ong·jachim songdemo. Deba mai dakgen, backward ong·jagenchim ong·oba tower-rang dongja. Da·ode anga Dadeng Jangrapara songo da·ode angamo. Dakemingna chingni song sepango Dimsengkode ma·sienga na·simangmo. Dimseng am·pang, Dimseng am·pang. Ada Dimsengni song paksaon anga. Chi paksa mangmang. Uan ada Dimsengni nokona anga ja·chi re·angna sokbaemo. Dakemingna biaba network-na problem ong·enga, bilongenmo songona re·bajokode. Dakemingna bide uan wifi kibit ka·maengamo. Wifi kibit ka·maia, wifi kosako gatdoe donisa bide video-rangko upload ka·engamo. Unigimin bisongni songo tower-de dongachim, Sotma Rengreo. Indiba ua tower-ba tik ong·jamo. Dakemingna tik ong·jani a·selsa chingade network-na bilongen karap ong·engamo. Chingni songo Jangraparao tower-rang dongkuja. Indiba mikkangchi man·gen, anga ka·dongsoamo. Dakemingna da·ode na·simangna video-rangko anga tariatna gita joton ka·genokne. Dakemingna na·simang nisona gita man·gen. Anga je dakeba badia biapo network man·achim anga uno phone-ko donimangba anga na·simangna video-rangko tariatgenok, upload ka·genok da·ode na·simang jajrengna gita nangja. Gital gital video-rangko na·simang da·ode man·soaigenok. Na·simang jerangan gital viewer-rang ong·engachim, angni video-rangko niengachim, na·simang subscribe ka·na gualgenchim ong·ode na·simang subscribe ka·e donbo. Aro video-rangko na·simang skiani na·simangna ong·genchim ong·ode, na·simangna man·dapani ong·genchim ong·ode, na·simang like-ko ka·e donangna gita gualpanabe. Dakemingna anga kan·dikgipa video-kosan na·simangna anga dal·e talatna nimina video-rangko anga ra·baa. Dakemingna jeba ong·bo, na·simangna video-ko anga upload ka·na joton ka·genok, ua na·simangna aganatenga. Dakemingna balwaba balwaenga bilongen. Haida ku·rangrangkoba knama knajaengenma. Na·simang full volume on·emangba na·simang knaibojokmo. Dakemingna sakantikon mitela, na·simangni ia video-ko chakchike nisoanina. Na·simangna anga da·alde video-rangko upload ka·genok, anga na·simangna kangkare kae aganatenga. Je biapo network man·a anga, ka·sinsinmangba network man·gipa biapo phone-ko donimangba upload ka·genokmo. De sakantikon, na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina mitelamo. Bye bye.